tso poj niam dag nyiaj siv txog kawg tau neej kob huam. Nyob rau lub sij hawm thaum ntawd nws yog xyoo 2008 rau 2009 ntawd, muaj ib nkawm niam txiv, nkawd kuj sib hlub los yog hais tias sib nyiam kawg nkaus. Nkawd yim neej txawm muaj thiab pluag nkawd yeej tsis tau nroo rau leej twg. Nkawd sib yuav los mus twb muaj me tub me nyuam txog peb plaub leeg. Hauv nkawd yim neej nkawd txawm txom nyem npaum li cas los nkawd kuj khwv kom txaus nkawd noj nkawd haus, khwv ua liaj ua teb, tu tsiaj tu txhu coj los ua khoom lag luam muag ua nyiaj. Tiam sis nyob nyob txog xyoo 2009 ntawd, nyob rau ntawm lawv lub zos ntawd nws txawm muaj ib co neeg, ib co poj niam Hmoob nyob rau ntawd thiab, nws tsis yog ntxhais Hmoob. Tiam sis nws txawm ho tau, lawv cov poj niam Hmoob ntawd lawv kuj tau tso duab toj siab pais nrhiav Hmoob tham. Tseem ceeb tiag ntawm lawv lub siab xav, lawv yuav xav tham rau peb cov kwv tij Hmoob nyob rau sab Amelikas. Thaum zoo li no lawm lawv cov poj niam ntawd lawv kuj tham tau ntau xyoo los lawv kuj tau nyiaj siv coj los ua vaj ua tsev, yuav tej tsheb cav tej caij. Nyob nyob muaj ib hnub yawg tus poj niam ntawd ib txwm yeej nrog yawg ua liaj ua teb ob leeg ua ke. Tab sis hnub ntawd lawv tseem mus pauv zog ua teb ua ke. Tsaus ntuj tus poj niam los yog tias nws tus niam ntxawm ntawd txawm los mus tsev es tib lub me hnab ntawm xub pwg los mus nplawm tes sis, ho tus nyab ntawd nws txawm ho yuav los mus de zaub nyuj. Tus niam ntxawm ntawd thiaj li tau hais rau tus nyab hais tias, Me nyab, zoo nkauj tag npaum li koj, kav tsij tso duab kiag tham Hmoob Amelikas xwb tau nyiaj tshaj plaws li os, tej zaub nyuj ntawm koj txhob de kiag li. Thaum no tus nyab tau hnov tsab xov xwm los yog hnov cov lus no, tus nyab nws kuj tau los noog kiag tus niam ntxawm ntawd tseeb tseeb hais tias, Yog li nej ho tso duab, nej tso duab li cas rau li cas, nej tham li cas ho laib nyiaj? Tus niam ntxawm ntawd nws thiaj tau muab nws lub tswv yim los mus tham kiag rau tus nyab ntawd tag. Tus nyab ntawd nws lub siab kuj xav ntsoov hais tias yog li ntawd lawv twb ua tau, txawm li cas los nws yuav tham kom tau thiab. Nws thiaj txiav txim siab mus de zaub nyuj, tsaus ntuj ev tau ib kawm zaub nyuj los txog tsev, txawm los taij nws tus txiv hais tias, Ua cas pom cov niam ntxawm lawv coob leej coob tus, qhov lawv nyob nyob lawv cia li muaj nyiaj ntawd, twb yog lawv tso duab toj siab lawv mus tham nim no Hmoob nyiaj, kaus Hmoob nyiaj los siv xwb. Yog tus txiv kam cia nws ho pais tso duab, tso es nws ho ua tham hluas nraug thiab. Thaum zoo li no tus txiv neej ntawd los nws kuj yog ib tug txiv neej tsis xav tom qab tom ntej thiab los yog li cas, los yog nws yeej xav hais tias ntshe tej kev no yog kev ua si lam sib tham kom tau nyiaj siv los dag nyiaj siv xwb. Tus txiv ntawd nws kuj kam kiag thiab, nkawd ib niam txiv thiaj tau tau loo muab nkawd ib tug nyuj muag tau nyiaj thiaj mus yuav ib lub xov tooj rau tus poj niam. Thaum yuav tau lub xov tooj lawm tus poj niam thiaj tau ua li txoj kev tus niam ntxawm ntawd qhia kiag, thiaj mus muab lwm tus duab los yog tias lwm tus lub ntsej muag coj los mus tso ua nws tus tswv rau nws tus leb xov tooj ntawd. Thaum tso kiag tuaj mus lawm kuj tau Hmoob li hais tiag thiab, ho tuaj mus ntsib kiag rau ib tug hluas nraug Hmoob Meskas thiab. Thaum ntsib tus nraug Hmoob Meskas no nkawd kuj sib tham mus tham los thaum ntej kuj tsis laib nyiaj. Tus niam ntawd nws kuj tsis hais li cas los kuj coj li qub thiab. Tom qab no tus Hmoob Meskas ntawd nkawd sib tham tau muaj txog li ib tog hli ntawd. Tus Hmoob Meskas kuj tham nws zoo los yog nws kuj nkawd sib tham zoo sib cog txoj kev sib hlub, kev txij kev nkawm zoo npaum li cas. Tus Hmoob Mes Kas thiaj xa tau nyiaj los rau tus poj niam ntawd. Thaum tau nyiaj lawm tus txiv thiaj yam zoo siab hais tias yog li ntawd tus poj niam nws txawj tham txawj kaus lawv nyiaj lawm. Tus txiv nws kuj tau cia tus poj niam ntawd nyob hauv tsev los yog hais tias tham xov tooj ywj siab, tus txiv ua tus ua qav ua num, ua zaub ua mov tej ntawd. Tiam sis tus txiv twb xav tsis txog rau qhov hais tias cas yog lawv tham hauv lub xov tooj xyov yog tham zoo npaum li cas. Ua txog kawg tus niam ntawd nws muaj txoj kev nco los yog nyiam tus Hmoob Mes Kas ntawd li lawm thiab. Tus Hmoob Mes Kas ntawd nkawd thiaj sib tham. Yawg kuj yog ntshai tsam tham raug lawv tej poj niam nws kuj noog mus noog los. Tiam sis tus poj niam ntawd nws pab tib xej tias tsis yog li, yog hluas nkauj tiag tiag, yeej yog tus duab ntawd. Tsis paub hais yawg tham xov tooj tim ub xwb ces yawg yeej siab qaug lais li. Tham txog tej qho zoo dhau lawm thov hnia los yeej tseem hnia kiag xov tooj nrov ntxem no xwb ntag na. Ho me pog nyob rau tim no los yeej nco me pog tus hluas nraug ntawd, ces nco kawg nkaus li. Poj niam laus rov qab tau tham Hmoob mas huam yees loj tshaj plaws li cov phooj ywg na. Me pog nyob hauv tsev kho siab zim xwb, txawm muaj txiv lawm los yeej tsis xav tias yog muaj txiv li. Lub siab yeej nyob rawv ntawm tus hluas nraug xwb. Tiam sis thaum no tus Hmoob ntawd nws kuj tau xa nyiaj ntau zuj zus los rau nkawd kuj tau ua vaj ua tsev los yog tias yuav tsheb cav caij. Nkawd sib tham thaum lub sij hawm yog lub 9 hlis ntuj rau 10 hli ntuj ntawd xwb. Txog kiag 30 tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd nws kuj xav hais tias tsam yog tus hluas nkauj ntawd dag, los yog nws zoo nkauj npaum li ntawd yuav los xyuas kiag, los yuav los yog los qhaib kiag cia tso kom los pom tso. Nws thiaj tau tham rau nws tus hluas nkauj ntawd los yog tus thaub Hmoob ntawd tus poj niam tias txawm li cas los txog 30 nws yuav los xwb kom tus poj niam ntawd tuaj mus tos nws nyob rau Vias Cas. Thaum hais li no tus txiv ntawd hnov los tus txiv yeej xav hais tias leeg nyob sab ntuj tej zaum lam hais xwb yeej los tsis tau. Tus txiv kuj tseem ua siab loj nteev tsuas tau nyiaj siv xwb. Tiam sis txog kiag thaum lub sij hawm yuav los ntawd lawv tsis yog lam hais, tus Hmoob Mes Kas ntawd nws thiaj li tau yuav pib nyab hoom, tawm nyab hoom tim ub ya kiag los mus. Thaum no tus txiv paub hais tias tus Hmoob Mes Kas ntawd ua tiag tiag yuav los tiag tiag lawm. Tus txiv teg kaw tus niam txoj hau kev tsis pub tus niam tham. Nkawd sib ceg los yog sib txeeb xov tooj, sib tshua xov tooj, ua rau nkawd nyuaj siab los tus niam ntawd chim siab kawg nkaus li, vim rau qhov nco tus thaub Hmoob, nws tus hluas nraug ntawd dhau lawm. Aib thaub cav khav khav hais tias kav tsij los los mas, los ntshe koj tsis muaj koj zog koj mus tos tsis tau xwb, los lawm ces kawg mus xwb. Thaum ntawd hais mas hais zoo mus no tus poj niam na. Tiam sis txog thaum lawv ua tiag tiag los ces txiv yawg me txiv yawg ces xa ntshav nce taub hau ces tsis paub hais li, yeej tsis nco qab txog qhov poj niam khwv tau nyiaj li ntawd qhov no mas. Hais txog nkawd niam txiv mas lom zem tshaj plaws li. Thaub muab thaub poj niam nrog ces nkawd sib hais nkawd tej nyiaj tej txiaj uas thaub thiab nim no thaub tus poj niam nkawd sib tham, thaub tau tos loo tso thaub tus poj niam tham nim no hluas nraug mus rau tej kwv tej tij ntag lauj. Ces Hmoob Mes Kas tib yam nyob hoom los lawm lauj. Ces pog ces nyiag ntshis pog lub xov tooj tham li xwb lauj thaum no. Hais rau kwv tij los kwv tij tsis pom qab hais li vim rau qhov hais tias tsis yog tus poj niam nyiag tham, yog tus txiv tsev ntawd nws tos loo pom zoo tham ntxias nyiaj ces kav liam nkawd ob niam txiv nkawd sib do nkawd xwb ntag ces tsis tau li ntawd thaum no. Tus txiv tsis pub li tiam sis tus niam ces tseg tsis tau li lawm. Ces tus Hmoob Mes Kas thiaj ya kiag nyob hoom los ti nkaus rau Vias Cas, thiaj li hu kiag xov tooj los mus rau tus hluas nkauj ntawd hais tias kom tus hluas nkauj tuaj mus tos yawg nyob rau Vias Cas tib sib teem li ntawd tuaj nyob rau qhov twg. Tus hluas nkauj thiaj li tau hu zoo zoo rau hais tias thov txim os tus hlub, twb yog kuv nim no txawm ua kuv txiv mob mob kuv thiaj tuaj tsis tau xwb. Thov txim, muaj dab tsi koj kav tsij nce los pem Xeev Khuam no kuv mam li nim no tuaj tos koj nyob rau pem no, es saib koj los so rau lub chaw so twg lub tsev so twg ces kuv mam tuaj nim no nrog koj nyob los tuaj saib koj. Thaum zoo li no yog lub siab kuj poob nthav, yawg kuj xav hais tias tej zaum ntshe yawg raug dag los yog hais tias los tham rau leej twg poj niam los yog li cas li lawm. Tiam sis los deb los lawm yawg txiav txim siab hlo, nce kiag tsheb npav los rau Xiav Khuam thiab. Los txog rau Xiav Khuam ua cas ho los nim no so kiag tim tsev so, hu xov tooj rau hais tias ib pliag thiab ib pliag, ib pliag thiab ib pliag mam tuaj xwb. Yawg thiaj pw tau ib hmos ntawd, yawg tus hluas nkauj kuj tuaj tsis ntsib tsis tau yawg thiab, vim rau qhov tom tsev nkawd ib niam txiv a la vaj loj dhau lawm thiab. Ces thaum lub sij hawm zoo li ntawd hnub thib ob, yawg thiaj hu rau yawg tus hluas nkauj ntawd hais tias ua li cas thov zam txim, txawm koj yog neeg muaj txiv, yog neeg yog leej twg poj niam lawm los kav liam, tab sis koj hais koj tus txiv es koj tus txiv neb ob leeg tuaj kiag kom tuaj pom kuv los kuv pom neb kiag ib zaug, vim rau qhov koj thiab kuv wb tsis yog nyuam qhuav sib tham no. Wb sib tham lub caij lub nyoog kuj los tau ntev, txoj kev sib hlub txoj kev sib hmov sib tshua nyob rau koj lub siab kuv lub ntsws wb yeej sib tham muaj lawm. Thiaj zoo tham rau yawg tus hluas nkauj ntawd, tus hluas nkauj ntawd kuj yog nco yawg heev thiab. Txog kiag hnub ntawd sawv ntxov tus hluas nkauj thiaj li tau txiav txim siab nyiag kev ntawm tus txiv ntawd tuaj mus, caij tsheb me nce tuaj mus rau pem Phoos Xab Vam pem no. Thaum nkawd tuaj mus ntawd, tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd nws thiaj tau los mus nyob rau ntawm ib lub hab a has. Nkawd sib teem rau ntawd, tus hluas nkauj thiaj tuaj. Thaum tuaj yawg hu xov tooj rau, yeej hais tias tuaj lawm, tiam sis cas yawg xam tsis pom li, twb tuaj ze ze yawg ntawd tiam sis yawg xam tsis pom li, vim rau qhov daim duab nws muab tso tuaj mus ntawd tsis yog nws lawm. Ces yawg xam mus xam los tsis pom li, yawg hu xov tooj rau, tsis txais xov tooj li, tiam sis xov tooj thiaj nrov. Ces yawg hu thiab hu ces ib pliag yawg mam li tiv tas tau hais tias thov txim, tus phooj ywg los yog tus muam koj, puas yog tus kuv hu kom koj tuaj nim no saib kuv ib pliag? Ces tus poj niam ntawd mam li tias tej zaum yog lawm, hais li ntawd. Ces thaum dhau qhov no mus, tus nim no Hmoob Mes Kas nkawd thiaj li tau yuav ib pluag mov rau nkawd noj ua ke ntawd. Tiam sis nkawd tseem noj ib pluag mov ua ke los yawg yeej tsis tau tham dab tsi, tsuas yog tham raws li txoj kev phooj kev ywg, tuaj sib ntsib zaug noj ib pluag mov xwb. Thaum noj mov tag ntawd nkawd thiaj li tau tawm ntawm lub tsev los yog lub hab noj fawm ntawd, pas ncig rau tom lawv ib lub chaw so ntawm ntug tab laj ntawd. Yawg thiaj mam li ua zoo noog rau yawg tus hluas nkauj ntawd hais tias, thov txim koj, txhob xav li cas, koj puas yog Maiv Lis? Nws tias nws yog kawg, tiam sis ua li cas daim duab ho tsis yog koj, yog ua li cas? Tam sim no xav noog txog nws ob nqe lus ib, seb nws puas yog leej twg poj niam lawm, los tsis tas li ntawd daim duab ntawd yog nws muab leej twg li tso. Ces nws tus hluas nkauj ntawd los yog tus poj niam Hmoob ntawd kuj nco yawg tus nco thaub Hmoob Mes Kas ntawd heev, thiaj li quaj quaj tsis pom qab hais zaj twg thiaj tias thov txim. Thaum ntawd kuv tsis xav tias kuv yuav ntsib tau ib tug neeg siab zoo los yog txawj xav li koj. Kuv thiaj li tau muab lawv ib daim duab tso, tsis yog kuv, tab sis kuv tso tuaj mus lawm ua cas koj ho tuaj ntsib koj. Koj yog ib tug neeg siab dawb siab zoo, txawj xav hlub kuv txhua tsav txhua yam. Tab sis kuv tsis tau muaj txiv li. Zaum no koj los lawm ces kawg kuv yuav koj xwb, koj yuav mus qhov twg los kawg wb mus li xwb. Tus poj niam ntawd nws yeej khwv lub siab hais tias yog tus Hmoob Mes Kas ntawd yuav nws ces nkawd yuav sib pus khiav li cas los kawg khiav mus li xwb. Tiam sis hnub ntawd nws tuaj no mas nws kuj tseem nyiag kev tuaj los yog nws dag rau nws tus txiv hais tias yog nws tuaj mus xyuas tej kwv tij neej tsa los yog nws niam tais yawm txiv tej thiab xwb, me nyuam yeej tsis coj li. Ces thaum tham tag li no, tus Hmoob Mes Kas ntawd ntsia nws lub yeeb yam los yog cwj pwm zoo nkaus nws ntshai ntshai cov neeg paub nws, nws thiaj npog rawv ib daim phua npog qhov ncauj xwb. Nws tus hluas nraug ntawd thiaj hais rau nws tias, thov txim, kuv ntsia koj tej zaum koj hais tias tus duab no tsis yog koj los kuv yeej ntseeg, tab sis koj hais tias koj tsis tau muaj txiv thiab kuv tsis ntseeg tau qhov koj tsis muaj txiv. Tej zaum koj yog ib tug neeg muaj txiv lawm. Txawm tias koj lub qhov ncauj koj tsis kam qhia rau kuv los kuv ntsia koj yeeb yam cwj pwm xwb kuv twb paub lawm. Txawm tias koj thiab kuv wb sib paub ib zaug, kuv tej nyiaj kuv tseem xa rau koj ntau lawm los kuv tsis xav li cas. Peb yog ib co Hmoob, tiam sis zaum no kuv hu tau ob peb hnub no koj tsis tuaj, hnub no koj thiaj tuaj txog lawm, kuv zoo siab. Muab tau 100 yawg thiaj lauj tau yawg 100 nyiaj hauv hnab ris coj los cev rau nws txhais tes kiag hais tias nqa qhov nyiaj no rov qab pais mus hlub hlub koj tus txiv. Peb yog ib co Hmoob, kuv tsis xav muab koj tus txiv neb txoj kev sib hlub rhuav los yog txoj kev niam txiv rhuav. Thaum hais kiag li no yog tus hluas nkauj quaj heev li lawm, vim rau qhov tus hluas nkauj thiab yawg nkawd sib tham zoo dhau, txhua tsav txhua yam tsuas yog ib leeg nyob sab ntuj xwb. Koj lub cev daim nqaij, nim no lub siab lub ntsws yeej tau sib qhia tag li lawm. Yog tus hluas nkauj ntawd thiaj quaj li quaj, ncia li ncia, kua muag poob sib laub sib lug lawm xwb. Yawg los kuj txiav txim siab hais tias yawg yog ib tug neeg paub siab paub qis, paub tom ntej tom qab. Yawg kuj txiav txim siab yeej tsis tau yuav cev yawg sab tes mus so Hmoob tus poj niam ntawd cov kua muag los yog hais tias nim no yuav mus khawm li cas li. Yawg thiaj tau lauj kiag yawg ib txoj phua so fws dawb dawb hauv yawg lub hnab es koob thaij ntawd los cev kiag rau tias koj txhob quaj quaj, so koj cov kua muag, koj mloog kuv tham. Thaum yawg hais li no thiaj muab cov txoj phua rau tus poj niam ntawd so fws, so kua muag. Yawg thiaj hais ntxiv rau hais tias, hais rau koj hais tias wb txoj kev sib tham ua nkauj ua nraug wb los xaus rau hnub no, hnub kuv tuaj pom koj, koj tuaj pom kuv no lawm na. Yog tias muaj tiag lwm tiam ces wb mam los sib paub sib yuav ua ntej thaum koj tsis tau muaj txiv es kuv thiaj tau koj. Thaum hais kiag lo lus no tag lawm thiab tus poj niam Hmoob Nplog ntawd thiaj yam quaj heev rau yawg thiab. Yawg kuj yog ib tug neeg siab ntev los yog tias tsis cem neeg li. Thaum yawg hais zoo zoo no tag los tus poj niam ntawd quaj li quaj xwb tsis paub hais zaj twg. Yawg thiaj li tau hais rau tus poj niam ntawd tias kom txhob quaj quaj, seb tus poj niam ntawd tuaj twg lub tsheb tuaj los yog nws tuaj nws tsheb los yog tuaj li cas. Twb tuaj lub sij hawm ntev yog ib tav su ntawd lawm, kom nrhiav tsheb rov qab mus tsev tsam ib ntsis mus txog nws tus txiv cem nws. Thiaj li tau coj kiag tus poj niam ntawd mus rau tom ib lub tsheb muag txiv hmab txiv ntoo tod, thiaj tau mus yuav tau li thaj tsam plaub tsib lus txiv rau tus niam ntawd nqa kiag pais thiab xa tus poj niam ntawd mus nce rau pem lub tsheb me nws yuav mus rau tom nws lawv lub zos ntawd. Thaum pais txog pem, yawg los yawg yeej nco yawg tus hluas nkauj ntawd kawg nkaus thiab, tiam sis yeej vim yog lawv poj niam lawm xwb, ces yawg yog ib tug neeg paub tab ces yawg tsis tham li cas li. Yawg kuj ntsia ntsia tus poj niam ntawd, tus poj niam ntawd ntsia ntsia yawg, nce rau saum tsheb, tus poj niam ces pom muab phuam npog kiag qhov muag. Yawg ntsia ces quaj taub hau pos rhawv rhees li lawm xwb, tsis paub hais zaj twg li. Thaum dhau kiag qhov no los mus lawm, tus poj niam ntawd thiaj nce rau pem lub tsheb, yawg rov qab tawm los lawm. Yawg thiaj tau los mus nce kiag tsheb npav tawm los mus rau pem Luam Hmab Npas lawm thiab. Thaum no tus poj niam thiaj rov qab thiaj li mus txog ntua tom tsev ho yuav tej txiv hmab txiv ntoo ntawd mus thiab. Pais txog, tus txiv noog nws los nws kuj tsis qhia hais tias yog tuaj ntsib nws tus hluas nraug. Tiam sis tus niam ntawd nws yeej nco nws tus hluas nraug ntawd dhau lawm. vim rau qhov tias tus hluas nraug Hmoob Mes Kas ntawd tsis cem nws ib los li. Tej nyiaj tseem xa ntau npaum cas los yawg cia li kav liam xwb, vim rau qhov tias tsis paub hais zaj twg, yawg kuj tsis xav kom muaj xaiv muaj lus. Ces tus niam ntawd thiaj yam pom yawg thiab pom tus neeg kiag thiab hais tej lus ntawd thiab ces npaum nkaus ib tug mob rov qab nyob kiag rau hauv tus niam lub siab, mob lub qwj qawv hauv li lawm ntag. Ces tus niam thiab tus txiv nkawd ib niam txiv ntawd ces yeej tham lus tsis haum li. Thaum no kiag los dhau plaws los mus ces tus niam khwb phem ntag lauj, yuav muab tus txiv nrauj ntag lauj. Ces nrhiav lus sib cav sib ceg, ob niam txiv ces sib hais, xov tooj muab tsoo tawg tag li ntag. Thaum ntawd tsis paub hais, tiam sis tus hluas nraug ntawd ces txij hnub ntawd lawm ces yeej tsis hu xov tooj, ib tsab xov tooj rau tus poj niam ntawd. Tiam sis tus poj niam ntawd thiaj tseem hu rau tus hluas nraug ntawd. Tus hluas nraug ntawd los kuj nrog tham qhov me ntsis, tsis yog tham kom uas txoj kev sib yuav los txoj kev sib hlub lawm, tsuas yog tham kom muaj txoj kev uas nim no sib paub ib zaug xwb, los yog hais rau tus poj niam ntawd kom nws txhob tuag los yog txhob chim chim xwb. Ces xyov yog ua li cas tus poj niam ntawd ces raug tus thoob Hmoob Mes Kas ntawd tus dab vwm es tej lus zoo ntawd xwb ces los ces yeej nrog tus txiv ntawd ua tsis tau neeg li ntag lauj. Khiav cawv coom rau tej kev txwj laus neeg, tej nais npab nais xoo los mus rau tej neeg tej tsav tias yuav nrauj xwb, yuav tsis tau li lawm, phem dhau npaum ub npaum no. Tus txiv los pas tib xej tsis kam nrauj tus niam li thiab ntag. Thaum dhau kiag no ces thoob Hmoob Mes Kas ntawd mus rau pem ub ces ntshe nws mus tham tau hluas nkauj los li cas lawm ces nws tsis quav ntsej li ces ob niam txiv sib ceg sib ceg sib ceg tau ib lub hlis lawm tsis paub hais li. Thaum ntawd ces niam los yeej tsis mus khwv noj, txiv los tsis mus khwv noj khwv haus li lawm. Tso tej me tub me nyuam lawv mus ua liaj ua teb los yog ua dog dig xwb, ho ob niam txiv ces niaj hnub nrhiav lus sib ceg, koj zag tuaj los kuv zag tawm thiab xwb ntag. Xav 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 ces ob tug ces neeg kob huam tais lawm. Niam los niam yuav ua niam qhov khw mus tham hluas nraug, txiv los txiv yuav ua txiv qhov khw tham hluas nkauj thiab xwb ntag. Thaum no kwv tij yeej hais tsis tau nkawd ob tug lawm vim rau qhov tias kev zoo siab ntawm nkawd ob leeg. Ces nim no sib do tau muaj ob lub hlis hais rau peb lub hlis ntawd, ces tus niam nyoo ua tus tawm li, xub tso txhua tsav txhua yam rau tus txiv. Tiam sis thaum tus niam tawm no ces tus txiv thiab tus niam nkawd ces hauv nkawd lub neej tsis muaj dab tsi li lawm vim rau qhov tias kev siv nyiaj, kev muab nyiaj siv los yog tias kam noj kev haus yeej yog tus niam tus hluas nraug ntawd ua tus npaj tag nrho xwb. Ces hais li cas los tsis yuav li lauj, ces thiaj li muab tus niam ntawd thiaj tau txiav txim muab tus txiv ntawd nrauj kiag. Tus niam ntawd thiaj tawm dawb tawm do lawm, tso tag nrho cov me nyuam ntawd rau tus txiv. Ces thaum tus niam ntawd nrauj kiag tag nrho lawm los tus niam ntawd kuj tseem xav hais tias yog nws nrauj tag lawm, ntshe nws hu kiag xov tooj rov qab rau nws tus hluas nraug qub ntawd, tus hluas nraug ntawd yuav rov qab hu khe nws los yog tias rov qab txaus siab rau nws no. Muab nrauj tag nrho ces mam li rov mus yuav xov tooj tshiab, tseem cwb tau tus hluas nraug ntawd tus foos, rov qab hu rau tus hluas nraug ntawd dua, hais tias nws muab txiv nrauj tag lawm, kom rov qab los nkawd sib yuav. Yeej vim yog nws nco nws tus hluas nraug ntawd dhau lawm. Tiam sis thaum zoo li no los tus hluas nraug ntawd nws lub siab nws kuj tsis xav li ntawd lawm, nws kuj xav hais tias twb raug tus hluas nkauj ntawd dag yog ob zaug lawm, ces tsis xav kom muaj zaum peb, kom tus hluas nkauj ntawd txhob xav li cas. Txawm tias nkawd tsis tau sib nrauj es nws tseem rov qab dag xwb los yeej tsis ua li cas, ho yog ho sib nrauj tag lawm li nws tej lus hais ntawd los nws tus hluas nraug ntawd yuav hlub tsis tau nws ua zaum peb lawm. Vim rau qhov hais tias txoj kev dag no tsis xav kom dag ntau tshaj qhov no. Nkawd ib khub hluas nkauj hluas nraug ntawd kuj tau sib tham sib tham los mus kuj tsis muaj chaw haus xeeb. Thaum zoo li no tus niam ntawd los nws kuj tsis muaj chaw nyob, tsuas yog hais tias ncig rau ub rau no mus txog tej neeg tej tsav los nws kuj yog ib tug neeg laus lawm thiab tsis paub nyob. Ho yuav rov qab los mus yuav tus txiv los lub neej piam tag, kev sib tsau sib ceg, kev nyuaj siab kev lwj siab muaj txaus lawm. Ces nws thiaj li ua ib siab los mus ua neeg lwj neeg liam li. Tsis hais txog tus laus tus hluas, yog tus twg muaj nyiaj los yog txaus siab rau nws, hlub nws ces nws nrog tus ntawd lawm li xwb. Ho tus txiv los thaum muab niam nrauj tag tshuav tej me tub me nyuam xwb, nyob tsis tau ua ib lub vaj lub tsev lawm. Tsuas hais niaj hnub mus tham hluas nkauj rau ub rau no, nqa nyiaj liab hluas nkauj rau ub rau no thiab xwb. Tsis muaj tus ho yuav yuav tau los yog tias coj los ua niam tsev li thiab. Ces tus niam ntawd ces nrog nrog tej hluas nraug los yog tias nrog tej thaub kej mus rau ub rau no, ces xyov tom qab no xyov yog nws mus dua nws twg li lawm, paub tsis tau li lawm, tsis pom rov qab los tsev. Ho tus txiv ces ua txog kawg nws kuj tau rov qab mus yuav tau ib tug, ho yog tus poj nrauj thiab, kuj los nrog nws ua lub neej lawm. Hais txog txoj kev cia poj niam los mus khwv nyiaj li hom li zaj dab neeg nkawd zaj dab neeg no, nws yog ib hom kuj yog txaus mob siab thaum ntej hais tias yog ua dag kev sib dag nyiaj siv thiab txog kawg lub neej kuj puas tsus. Qhov no yeej pom ntsoov los ntsia ntsoov ntawm lub qhov muag los mus. Kuv thiaj li tau muab tham rau peb sawv daws tau mloog ua ke nyob rau hauv no los yog ua txoj kev lom zem. Tiam sis thov zam txim rau nej cov phooj ywg muaj qee tus yog hais tias yus ho yog ze tsawv mus rau thaj tsam no ho tsis nyiam mloog los ho txhob mloog, ho pes mloog rau lwm zaj kom thiaj muaj txoj kev kaj siab rau nej. Ho yog hais tias tus twg ho tsis muaj ho nyiam koom raws li qhov kuv tham kuv hais no los peb sawv daws sib koom tes sib cog mloog ua kev lom zem, txhawb lub dag lub zog los yog tias laug lub caij lub nyoog rau peb. Ces ntawm nkawd zaj dab neeg no kuv muab hais coj los xaus tso tseg li no.